Далила. Далил. Тото. Лечить бахар Рамзан. Хьаьжин къамел хазина, дар, и дар, дар. Вай делла ламаз хьалаалиг дацар? Рузбан дийнахь. И дийцахь? Иза тхан да тӀаьхьаваьлла бахара, хьаьж деш хилла те, ца хилла те аьлла. И хатта тӀаьхьаваьлла хилла иза. Хьаьж дагавогӀуш тхан дена хилла, делахь и тхоьга а ван дӀаваха араваьлла шен нанна, цунна юккъе хьаьжига хьалахьаьжна дагадогӀу олу бахара цо. Кхаа-деа шарахь иштта хилла хир ву-кх иза. Тхан девешина ма Махьмад ловзуш лелла, цунна-м хьаьжин хабар дага а догӀуш хилла, иза боккха хилла. ТӀаккха Гуьнсера баккха хилла, хьаьжа вирчу дала царна шел цунна юха дукха хилла, и дагавац олу бахара баккхас. Юха иза баккхас дийцира аьлла, тхан дас дийцина, Жабраила дийцира иза иштта. Цхьана дийнахь, пӀераскан дийнахь, хьаьжи рузбанахь а волуш, Байбетар-Хьаьжа хилла цо эццера юьртан молла хилла вийна. Оцу Байбетар-Хьаьжас элира бахара хьаьжи, хӀо рузба чекхдаьлча, хьуьжарш валла хьоьца гӀуллакх дара шен аьлла. ТӀаккха баккхас ша тӀаьхьахӀоьттина вахара хьаьжи, Байбетар-Хьаьжи хьуьжарш вахара, ша тӀаьхьахӀоьттина вахара. Цхьа ши муьтӀаран хиллера оцу чохь. Оцу цхьа гӀуллакх хилла баьхкина, и шиъ аравелира, Байбетар-Хьаьжи, вайн Хьаьжи, истангаш охьахиира, баккхас ша тӀехӀоьттина вара элира бахара. ХӀун бахара Байбетар-Хьаьжа элира хьаьжас. Делла хьаьжас цхьаболчара делкъа ламаз до рузба дича, цхьаболчара ца до. Нагахь санна и дахь массара а дан ма дезара вай. Ца дахь, цхьамме а дан ма ца дезара, и хатта валийра аьлла цо. Ва юьртан молла а ву готтуш вай. ТӀаккха хьаьжас элира бахара, Байбетар-Хьаьжа, Дала вайн пайхамар шена дуьхьал а вина, 50 ламаз тӀедиллина пхенна тӀе кхаччалц дӀа а даха, денахь буй санна, пхи ламаз дарий вайна тӀедиллинарг аьлла бахара хьаьжас, дара аьлла бахара. ТӀаккха вай делкъа ламаз ялх пхьар ца хуьлу вай дийнахь буса аьлла бахара хьаьжас. Хуьлу аьлла бахара Байбетар-Хьаьжа. Байбетар-Хьаьжа, и вай деш дерг делкъа ламаз ду хьуна, рузбан аьлла цӀе а тиллина, ши бисмилла цхьа аттаг дӀа а даьккхина, оцунна метте хутӀма а хӀоттийна, нахе вовшашка ирс-пайда эцийта, вай деш дерг делкъа ламаз ду хьуна, вай дийр дац иза, дечуьнга ма де бохур дац аьлла, хьаьжас иштта, ашхӀаду биллахӀи аьлла, баккхас дуй биъна, хьаьжас и къамел деш ши, оцу бакъхьерчу ши бӀаьрг ма бу шен, цо деш къамел хеза, хӀара хиларг ма ду аьлла, тхан дела цо иштта тешар дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин а лаха ца гӀоьртира.